maksudnya lebih fokus lagi gitu, lebih fokus jadi ibu yang baik, jadi istri yang baik. Anak lagi. Pasti. Apa yang buat kamu? Karena buat aku acting itu passion ya. Jadi itu yang buat aku nggak bisa hilang. Jadi setiap berapa bulan sekali, apalagi kalau aku nonton film terus actingnya orangnya keren banget gitu, aku masih suka kayak ada perasaan, aduh aku pengen lagi gitu. Itu dibesarin dari keluarga entertainer, itu nggak akan pernah bisa hilang kayaknya. Ini juga antar juga acting, ini juga Kamu suka acting, ini suka nyanyi nih, dia suka nyanyi. Kalau Jason tuh anaknya Tapi anak-anak Responnya kalau aku sebagai suami selalu support dia dengan apapun dia melakukan. Saya selalu support. Dia mau pergi sebentar, aku ngurus anak bisa, semua bisa. Emang aku support banget dia acting maupun nyanyi karena emang acting dia emang bagus, nyanyi dia emang bagus. Jadi bukan sekedar dia mau acting sebagai kerjaan doang, memang dia bagus. Jadi aku dukung banget. Dan dia passionate. Dia kalau acting senang dia. Mood dia berubah. Dia lagi